Alinay khazarni takuk Tripura hasto alirui rang pusa kabangma ajay mano awajotno apay na thangpuro hinke shaiman hayadwa khazin takuk nung ang jotno shiwo Tripura hasto a nerate kaham mano kabang ma hasto nisle sini hasto hinke phadi khazin takuk song nini tui bom rok no chung lake khlailaya no tui bom na theka hinkle kaisa tui ba thakmani jaga ngoi thong obong kha yang hatai yang hapong kusu yang aniukloga hapong kusu kasar majawa kaisa ban kotoma hingka nong oro tamo khlaisene oro theiri ka hingka kokgonje banong ithangka haide ba khajan ta koksong omok bang ma bisi romoi o tui ko tui lake tui phiok jaglia kabang ma bisi romoi tui phiok jaglia hingke tabo tamo khlaika tui phiok hawo jeta nangya nugya yongsa koksa ongita ka hawo hani fan kari ka hawo tama hinakla poison ongi thangka boni bagoi gana gini ni bufang rok saklom rimani bagoi taibu dakti poison ongi hingke tamo khlai bufang koro koro na tama khlai ka tan pai rikhana handi opos kini gana gini na ha thenai tai ha kosok ro sakati sajagnai o bedek ro kophobi thangka tisai malia ulo khurmani jorawa phiaba omo ha tisa pai ka hingke o bufang ro tisa pai jangnai hingke tamong nai gana gini ekdom kuchung kha naithok khlai obona saijangnai saimani uklogo oro tamo khainai hathe pai ka hingkle chundui sar ka hingke tamong nai ha haina hai oro phan mancho nai chundui te emne naturally ni sia abo kono kritim sanamaya abo holog ni sanamani boni bagai hawo chundui na belai ke rilayo boni peace kaham narangnani peace kaham narang bagai chang chundui na use khlai khajane takuk sang hingke tai tamo sanai ba Tripura haste o amhai kai chini tui bom no phwrannani ongkha ha kabang mannani bagai ha hamka hingkle hawo jodi bis kori kha yongsa koksa kori kha hingke tamo ongnai a phiogoi a daktin tornai bisani bisingai no oro kabang ma rang mannai ni puskini chikon te nung jodi kani sani laidru puskini hingka nung lakhs to karinya man nung puskini wo nokhariya oi nung jal soya oi gana gini o jal sonai tong hingke bo moti hai jaga ro taibo kabang khe lab mane khajani ta khuk sang kabang ma area nogoi tong aro rogo ha jaga kabang ma kalai tong hoyto ba a jaga malik buagra sang belai ganangko ni bagai bro khetorok no asok sak thairia tamani bagai himala bro kotor officer rok nokhong khorok nei officer rok kotor ongi tong ma bagai sung nogoi tong boro himala lefunga gana gini yang kamal gajra lama rogo tui kosogoi tong tui kuplung tong nai ning jodi lake khalai hingka yang rason tai tola rogo chompong nogor ganda rogo jiranya gana rogo sini kokborok sanai ro belai ke lake na hamja gya ongi tong khajani ta koksa ama he rogo jodi kebo lake no jodi ni commercial khalai hingke bole puisa le kabang mane tamane bage himala gana gini jalo aro kabang ma tong sini boro ro tuyo nokhariya oi phana jalo sering ye phana nangkong mani jaro wo gana gini ni boro akotor akaham local a nangmani jara go ni nogo phai no boro sapai ne ba ni kokdugo koksane je ni nare asona kisa size ne a phalgradi afro nong jaga tongoi no nong 300-400 taka aro phale mane phia ba chikono tongfro no a phale mane chikon te a no phale mane afro no lab kogle labong kogo sikong mangko bu kiriya ba sikong mangko bu khogi maya ko ba bang torthayani somoy no sung nola rog ni bazar pai chalai tong khajani ta khoksong ayang rogo puskini bang thai no go phia ba sini o ompi ala ka o busomoni para tui do hai ala ka seswa hai ala ka wa hingka tuimang je kona koni thangka ka tuimang oro rang no omhai ka circling khlayo chini puskini na abai rang no buini ala ka ne rang no chini ompi tu na nang nai chini ompi tu bu ka hingka chini ompi ni rang no phatara ro hai hingka ani ma a pa yo hingka a ni phasing tui bathai ni phasing tui moi ki tong ni phasing tui chini ompi o rang ka bang ma circling ngai tong jemon rubber bai ong ma hai Tripura haso chini bokong bara rao chini tui bomba lake bahai no sona kabang ma mai sari ma no khajani ta koksong asok kabang sa laigla tini sugdarti siang laika je puskini pharani puskini theka hingkle puskini wa yongsa koksa ong mane abo thui payo tai 20 ong mane abo kamai thangnai tai chundui rikha hingka tai bo ha hamnai a tornai gana gini par bai mane abo theka hingka nai thok ang nai usuk sawoi no ani a linai khajani ta
takuk bukhuk tai ani subscriber rok na kwbangma kwbangma hambai tai chubai japhore oron mothaka.